Deh, lo ndak ado den piti lai, Jal. Piti potang eh, den top up an untuak main slot dek ang. Tapi zong, ndak ado den dapek doh. Yuang, lomak duduak nampak di den mah. Sadang sibuk ang kini ndak? Eh, Mak Yan. Ndak, Mak, ndak ado den sadang mamanga doh, sadang duduak se nyo. Apo kaba tu, Mak? Langsuang se dari Jal. Ado piti dak tapakai, Jal? Piti dak tapakai yo ndak ado doh, Mak, ah. Den yakin ndak, sado urang pun ndak lo ado raso den punyo piti yang ndak tapakai tu doh, Mak. Ndak bitu doh, Jal. Ado ang piti nganggur? Piti nganggur? Piti nganggur ndak ado doh, yang nganggur kan amak ndak pitih den doh. Jan lah mode itu bona muncuang ah mangecek, Jal. Den kan elok-elok datangnyo. Langsuang-langsuang se lah, Mak. Den urangnyo to the point se nyo. Ndak bisa den dibaok basa-basi tu doh. Den ndak lo bisa dibaok puta-puta tu mangecek doh, Mak. Langsuang se lah den mangecek yo, Jal. Pakai piti ang 100 lo, Jal. Pokan bisuak den gonti. Ah, kalau mode itu kan joleh lo dek amak tu. Ndak babolik-bolik lo amak ngecek doh. Tu lai sadang ado piti ang, Jal. Ha, tu lah den kirim ka rekening amak ah. Deh, mokasih banyak ya, Jal. Pokan bisuak den baliakan. Ah, jadi, Mak. Mak, kama tu, singgah lalu ah. Ah, iko Jal lah, den nyo pai pajak muko tu rencana. Tumben bajalan se, Mak. Tu ka pakai pedati kobau lo den ka pai dek ang tu. Indak lo jo kobau doh, Mak. Eh, iyo, Mak. Iko kan lah 10 hari, Mak, eh. Potang tu amak bajanji jo den sapokan nyo ndak? Deh, lo ndak ado den piti lai, Jal. Piti potang eh, den top up an untuak main slot dek ang. Tapi zong, ndak ado den dapek doh. Eh, gaek ndak tahu diuntuang, umua sagiko lah baun tanah, bukannyo rajin ka masjid, malah bajudi. Ah, den ndak nyo tahu doh, baliak piti den kini juo. Lah, piti sagitunyo paretongan lo ang, awak samo awaknyo. Jan sok suci lo ang lai lah. Ado lo urang yang dipinjaman labiah emosi daripado urang yang maminjaman pas dimintak lai. Pokok den ndak nyo tahu, baliakan piti den kini juo. Alah, banyak lo kecek ang lai lah, den ka pai bagai ah, lah. Ko indak, malah bajudi. Oh, dah, dah, dah. Bukannyo rajin ka masjid, malah. Action lah. And action. Ado lo urang yang. Bola biasa.